furða mig oft á því þegar ég tek eftir því að systir mín er eiginkona og móðir en ekki ég. 10 gigabæta neyðurhald fyrir 500 krónur á mánuði. Nógur tími, tal. Svona á samband að vera. Helena Jónsdóttir, markmaður Þór KFA. Helena, það leikur á morgun gegn FH. Hvernig leist þér í þig? Herra, hann bara leggst mjög vel í mig. Já. Helena, nú gengið Þór KFA búið að vera eiginlega alveg ævintýralegt í sumar. Þetta eitthvað sem að þú áttir vona í upphafi þetta myndi ganga svona vel? Já, já. Það áttu kannski ekki margir vonaði utan liðsins að við myndum ná þessu höfna svona flottu gengi en við vissum að allar að við hefðum getið nægt í það. Já, þið hafið haft rúna. Já. Leikuna morgun gegn FH, áttu vonaði að vera í öðvöldu leikur? Nei, því mér engin leikur auðvöldur, það bara þannig. Og FH náttúrulega með sjálfstraustið hátt uppi og eftir síðustu leiki og já, þetta verður ekki auðvöldu leikur. En allavega það þarf að leggja tölvest í þetta og því væntanlega að leggja upp með að vinna. Já, það náttúrulega alltaf þannig. Helena, takk fyrir gangið vel á morgun. Takk. Lillý Rut Hlynsdóttir. Lillý, það leikur á morgun gegn FH. Hvernig læst þetta í ykkur? Það lagst bara mjög vel í mig. Lillý, nú ert þú ung og efnileg og skyndilega farin að spila bara í efstu deild og búin að skora 2 mörk í sumar. Hvernig tilfinning það? Mjög góð. Þetta þægileg tilfinning, eitthvað sem geti vanist. Já, ég held það. Lillý, hefurðu trúað því að stíin 3 komi heim í Hamar á morgun? Já. Engin vafi? Já. Herru, flott og bara gangi ekki vel á morgun. Takk.